E saverlo sopportare. Ah, che belle. Sì, ma il resto sono piccoli. Se tu scappi, come fai a vedere? Guarda che piccoli. Si sta avvicinando all'acqua! Ha un bel musetto. Guarda come... Eh sì, è la trafaghera. Vedi, guarda questa. Questo vedi da qua. Guarda che ha aperto. Vedi che lì che mangia. Questa con quello celeste. Ha aperto il sacchetto lì. C'è dentro roba, adesso mangia. Sono arrivati tutti là. Vabbè, oh. Ecco, animali vari. Dov'è? Ma anche questo pezzo. Quello della batteria, quello che vedo qua. Che si sta avvelenando. Ah, vado via. Non si dai giù. Sarà mangusto. Era quello lì.